Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita diberi oleh Allah peluang, kesempatan untuk menambah lagi ilmu pengetahuan kita tentang selok-belok agama yang kita cintai, agama Islam. Dalam Islam, semangat saja sebagai orang Islam tidak cukup. Semangat saja tidak cukup. Andai kita tidak diikuti dengan ilmu pengetahuan. Berapa banyak orang yang tinggi semangatnya, ingin memperjuangkan Islam, tapi cetek ilmu agamanya. Akhirnya yang diperjuangkannya bukan untuk meninggikan agama Islam, tapi justru akhirnya merugikan umat Islam. Segala bentuk jihad, segala bentuk perjuangan mesti disertai dengan ilmu. Selagi hayat di kandung badan, perkara utama yang perlu kita perjuangkan adalah Islam. Kelanjutan Islam, kemajuan Islam, bukan yang lain-lain. Walaupun kita tidak nafikan yang lain juga perlu. Tapi Islam nomor satu. Begitu juga kalau kita ingin beribadat. Semangat saja, ibadat banyak, tapi bila tidak diikuti dengan ilmu pengetahuan yang benar, berasaskan Quran dan Sunnah, besar kemungkinan amal ibadatnya itu ditolak. Ibadat juga, syirik juga. Ibadat juga, perkara bid'ah buat juga. Bukankah syirik dan bid'ah itu boleh mengakibatkan amal kita ditolak? Sebab syarat amal diterima paling kurang dua bagi kita umat Islam. Pertama, mesti tauhidnya murni, semata-mata lillahi ta'ala, tidak ada unsur syirik, walau syirik kecil, riya. Yang kedua, dalam beramal mesti ikut kaifiat dan sunnah yang telah ditetapkan oleh Nabi, bagaimana cara melaksanakan ibadat itu. Itu sebabnya sebagai sambungan, buku ini nanti bila tamat,
Ustaz nak beritahu awal-awal sebab hari ini baru masuk dalam percetakan. Buku baru Ustaz. 12 panduan dalam beribadat. 12 panduan dalam beribadat. Yang biasanya insya-Allah dalam 2 minggu akan siap dicetak. Insya-Allah. Sudah final. 12 panduan dalam beribadat. 1, 2 sampai 12 panduan-panduan yang bila tidak ikut panduan tersebut, besar kemungkinan ibadat kita akan ditolak. Jadi sangat tepat selesai pedoman salat, selesai semat Ramadan, kita kaji pula perkara yang sangat pokok dalam beribadat, iaitu ada 12 panduan. Okey, kita masuk kepada pelajaran hari ini, bahagian penghujung atau second last. Yang terakhir nanti adalah salam. Minggu hadapan insya-Allah tentang salam dan zikir setelah selesai salat fardu. Itu minggu hadapan. Hari ini kita akan membahas khas tentang selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan doa setelah tasyahud akhir. Selawat dan doa setelah tasyahud akhir sebelum salam. Baru next week kita akan belajar salam dan apa yang kita patut lakukan setelah salam, iaitu wirid yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Disunatkan membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesudah tasyahud akhir. Kita telah bahas dalam pelajaran yang lalu. Hukum selawat ini pada tasyahud akhir. Para ulama berbeza. Imam Abu Hanifah dan Imam Malik berpendapat ianya sunat. Imam Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad Ibnu Hanbal menyebut hukumnya wajib. Mesti dibaca. Kita telah bahas dalam pelajaran yang lalu. Ustaz cenderung kepada hukumnya wajib, tanpa menafikan pandangan yang mengatakan hukumnya sunnah. Itu sebabnya kita bagi tasyahud awal, dia sampai hanya pada tasyahud, dari at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatullah sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu tasyahud awal, lalu kita bangkit. Itu pendapat yang lebih kuat, kata Imam Ibnul Qayyim. Adapun pendapat yang lebih kuat terhadap tasyahud akhir, setelah 2 kalimah syahadat kita sambung dengan selawat. Adapun lafaz selawat yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bermacam-macam bentuknya. Kita boleh memilih salah satu daripadanya. Ini yang dipanggil dengan ta'addudus sunan. Ta'addud berbilang-bilang, sunan adalah plural daripada sunnah. Jadi ta'addud sunan, sunnah Nabi yang berbilang-bilang. Sebagaimana contoh lain tentang doa iftitah. Kita baca wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh, boleh hingga akhir.
Kita baca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira hingga akhir boleh. Kita baca Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib hingga akhir juga boleh. Ini yang dipanggil dengan berbilang-bilang sunnah, ta'addudus sunan. Nah, dalam hal ini selawat ke atas Nabi juga ada berbagai-bagai bentuk yang diajar oleh Nabi. Kita pilih satu di antaranya, no problem. Jangan selawat yang direka-reka. Banyak selawat yang direka-reka, yang terkadang-kadang mengandung unsur syirik pun ada selawat yang direka-reka. Di dalam selawat tersebut telah memberi kepada Rasulullah hak sebenarnya milik Allah. Kita telah bahas tentang selawat tafrijiyah. Kita telah bahas tentang selawat nariyah. Kita telah bahas selawat Al-Fatih. Semua selawat-selawat tersebut menurut tinjauan ulama akidah ada masalah. Pertama, dia bukan datang dari Nabi, dan di dalamnya pula ada unsur-unsur yang tak sepatutnya kita bagi untuk Nabi, yang sebenarnya hanya untuk Allah Azza wa Jalla. Jadi maksud Ustaz boleh pilih salah satu daripada hadis-hadis atau selawat yang berpaksi, yang berdasarkan hadis Nabi. Yang ini boleh, yang itu boleh, tapi masih dalam lingkungan yang Nabi ajar. Seperti semalam Ustaz menjawab pertanyaan, boleh tak Pak Ustaz, bila kita amalkan satu amalan, letak tangan di dada untuk merawat jantung. Kata Ustaz tersebut, baca sebanyak sekian kali selesai salat fardu. Allahumma salli ala qalbi Muhammadin. Allahumma salli ala qalbi Sayyidina Muhammad. Ya Allah, berilah selawat, berilah kesejahteraan ke atas hati atau jantung Nabi Muhammad. InsyaAllah tidak salah kalau itu hanya untuk rawatan, bukan untuk dibaca dalam tasyahud akhir, sebab itu tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu maksud Ustaz. Okey. Dalam hal ini Ustaz sempat kumpul 3 selawat yang paling popular yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz baca. Yang pertama, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ini selawat yang paling sahih. Yang kedua, Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nanti kita akan urai. Selawat yang ketiga, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala
ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Okey, setelah kita sebut tiga jenis selawat ini, tolong beri sedikit pencerahan Pak Ustaz atau penjelasan. Ini dia. Penjelasan yang pertama, kesemua selawat di atas adalah berdasarkan riwayat yang sahih. Selawat pertama berdasarkan hadis Ka'ab bin Ujrah yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Itu sebabnya Ustaz katakan itulah selawat yang paling sahih. Selawat yang kedua berdasarkan hadis Abu Humaid As-Sa'di yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim juga sahih. Selawat yang ketiga berdasarkan hadis Naim bin Abdullah Al-Mujmir yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kita umat Islam Nusantara selalu mengamalkan yang ketiga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Cuma kata para ulama, kita ada tambah wa barik ala Muhammad wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim. Kita selalu tambah kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Masih dibolehkan. Cuma kita tidak, andai kata kita baca langsung ala ahli Ibrahim, sebagaimana engkau telah bersalawat kepada keluarga Ibrahim, sudah pasti selawat jenis itu termasuk juga Nabi Ibrahim. Cuma kita sebut secara berasingan. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kalau diringkaskan, kama sallaita ala ali Ibrahim juga boleh. Begitu datangnya dari Nabi. Lalu para ulama fiqh menambah, bila kita sebut Ibrahim terlebih dahulu, kemudian diikuti dengan Ali Ibrahim, juga boleh. Okey. Jadi boleh kita teruskan. Tapi ingat ya, selawat yang datang dari Nabi tidak pernah ada tambahan Sayyidina. Coba tengok. Mana ada perkataan Sayyidina. Nanti kita akan bahas insya-Allah. Atau memberi pencerahan. Boleh atau tidak? Kita tambah Sayyidina. Nanti kita akan bahas. Yang kedua, nama Nabi Ibrahim dikhususkan disebut di dalam selawat. Bukan nama nabi-nabi yang lain. Karena rahmat dan berkat tidak disebut secara bergandengan di dalam Al-Quran. Kecuali hanya untuk baginda saja. Umpamanya rahmatullahi wa barakatuh alaikum ahlal bait. Rahmat dan keberkatan hanya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dalam hal ini berilah selawat kepada Nabi Muhammad dan keluarganya sebagaimana engkau telah beri
selawat dan kesejahteraan kepada Ibrahim dan keluarga Ibrahim. Berkatilah Nabi Muhammad dan ahli keluarganya sebagaimana engkau telah berkati Nabi Ibrahim dan keluarganya. Pertanyaan, mengapa di sini disebut hanya Ibrahim? Tidak nabi-nabi yang lain? Rahasianya, karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajarannya sangat dekat dengan ajaran Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sangat dekat. Yang kedua, Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad mempunyai gelaran yang sama, yang tidak terdapat gelaran itu untuk nabi-nabi yang lain. Hanya gelaran serupa selain Nabi Muhammad juga Nabi Ibrahim. Selain Nabi Ibrahim mendapatnya juga Nabi Muhammad. Itu sebabnya ketika Ustaz ditanya satu video, tolong beri pencerahan Ustaz, sebab Ustaz yang cukup terkenal dalam video tersebut menyebut kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatasi semua nabi-nabi dan rasul-rasul. Betul? Tidak nafikan. Walaupun baginda diangkat sebagai rasul yang terakhir, nabi yang terakhir, tapi justru baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendapat gelaran penghulu semua nabi dan rasul. Walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat sebagai rasul dan nabi yang terakhir, di akhirat nanti Nabi Muhammadlah orang pertama yang akan memasuki syurga Allah sebelum nabi-nabi yang lain. Hatta Nabi Adam, hatta ulul azmi, Nuh, Ibrahim, Musa dan Isa, Nabi Muhammad masuk dulu. Kita telah bahas dalam bab Akidah jilid 2 tentang syafaat. Rujuk balik. Cuma yang Ustaz kurang setuju dalam penyampaian itu, InsyaAllah bila ada masa Ustaz akan jawab. Cuma sebagai permulaan, disampaikan oleh Ustaz berkenaan ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengadu kepada Allah, engkau beri Nabi Musa gelaran Kalimullah, boleh bercakap dengan engkau secara directly, tidak memerlukan perantaraan, sehingga beliau mendapat gelaran Musa Kalimullah. Engkau beri Isa kelebihan dengan gelaran Ruhullah, Roh Allah, Roh ciptaan Allah, karena Nabi Musa dicipta tanpa bapa. Seterusnya dikatakan, kalau engkau berikan kepada Ibrahim gelaran Khalilullah, kau akan berikan aku gelaran apa pula ya Allah. Ustaz berkenaan menjawab, engkau adalah Habibullah. Habibullah, kekasih Allah. Pandangan Uday, Habibullah ini adalah gelaran untuk semua nabi dan rasul. Habaib, jamak dari Habib. Semua nabi dan rasul adalah Habibullah belaka. Sedangkan kata ulama akidah, yang lebih tinggi daripada Habibullah adalah Khalilullah, kesayangan Allah.
teman Allah, sahabat Allah. Itu makna Khalil. Itu sebabnya di Palestin ada kota yang bernama Khalilullah. Dia merujuk kepada kota Nabi Ibrahim. Karena Ibrahim mendapat gelaran Khalilullah. Tetapi hadirin dan hadirat, dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut orang yang mendapat Khalilullah ada dua saja, yaitu Ibrahim dan aku. Gelaran istimewa itu hanya dua orang saja. Ibrahim Khalilullah dan Muhammad Khalilullah. Ini memberi isyarat Khalilullah adalah lebih tinggi daripada Habibullah. Ini pandangan Ustaz. Terserahlah kalau ada yang mengatakan bahawa Habibullah itu lebih tinggi dari Khalilullah. Tapi menurut pembacaan Uday, Khalilullah lagi tinggi. Sebab Khalilullah hanya diperolehi oleh dua orang Rasul saja, Ibrahim dan Nabi Muhammad. Sedangkan Habibullah, semua Nabi adalah kekasih Allah. Wallahu a'lam. Ini di antara sebab. Berilah selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarganya sebagaimana engkau telah beri keberkatan dan selawat ke atas Ibrahim dan ahli keluarganya. Selawat inilah yang dipanggil dengan selawat Ibrahimiyah. Selawat Ibrahimiyah. Ustaz sedang menulis sebuah buku baru lagi, yaitu jenis-jenis selawat dan tempat-tempat yang kita wajar bersalawat padanya. InsyaAllah, baru permulaan. Jangan ditanya bila siap. Selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat istimewa. Sangat besar ganjarannya. Ustaz terus kepada pembahasan. Pembahasan yang ketiga atau penjelasan yang ketiga yang dimaksudkan dengan keluarga Rasulullah adalah Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib. Sedangkan keluarga Ibrahim pula adalah Ismail dan Ishaq dan anak-anak mereka. Termasuk Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Isa, semuanya Bani Israel. Yang paling utama anak Ibrahim adalah Ismail. Dari jalur itu datang orang Arab dan Nabi Muhammad. Anak Ibrahim yang satu lagi Ishaq. Ishaq punya anak Yakub yang nama lainnya adalah Israel. Jadi Bani Israel adalah anak cucu Nabi Yakub. Okey, itu penjelasannya. Sebagaimana dimaklumi bahawa kebanyakan jenis selawat tidak disebut di dalamnya nama Nabi Ibrahim secara sendirian atau terpisah daripada keluarganya, tetapi pada umumnya disebut kama sallaita ala ali Ibrahim. Hal ini disebabkan karena ini yang Ustaz sebutkan tadi. Hal ini disebabkan karena di dalam bahasa Arab keluarga seseorang sudah tercakup dengan sendirinya di dalamnya diri orang yang tersebut, sebagaimana juga termasuk di dalamnya keluarganya yang lain. Bila disebut kama sallaita ala ali Ibrahim, dah terus tentu saja termasuk di dalamnya Ibrahim. Hal ini sebagaimana banyak terdapat di dalam firman Allah. Ini buktinya.
Kalau kita bersalawat tidak menyebut Ibrahim tapi Ali Ibrahim langsung sudah cukup. Buktinya ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin. Di sini disebut ala Ibrahim dan ali Imran. Sesungguhnya Allah telah memilih Adam, Nuh, keluarga Ibrahim dan keluarga Imran melebihi segala umat di masa mereka masing-masing. Allah telah pilih. Ali Imran ayat 33. Tapi ada juga riwayat yang menyebut nama Nabi Ibrahim berpisah daripada keluarganya seperti di dalam selawat daripada Ka'ab bin Ujrah yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Al-Muslim. Bunyi selawat itu, nah ini yang pada umumnya umat Islam Nusantara baca. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Minta maaf. Bismillah. Inti ini kejadian seperti ini yang Ustaz minta setiap hari Ustaz puasa 6, kita kena mula jam 6 petang, bukan jam 10. Sebab bila terjadi suara serak, cara mengatasinya minum. Takkan kita dalam puasa sunat pula minum. Tapi lain halnya apabila kita akhiri kuliah petang itu jam 7, 7:10 minit, maknanya dah dekat kita akan minum. Sekali lagi Ustaz ulang, esok seperti biasa, Rabu jam 10, Kamis dan Jumaat 2 hari berturut-turut kita akan puasa, kita akan adakan kuliah online jam 6 petang. Demikian juga Senin, Khamis dan Jumaat next week. Jadi apa yang kita baca selama ini, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, juga ada. Hadisnya juga sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Oleh itu kita digalakkan agar membaca saja selawat sebagaimana yang warid, yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena pedoman amalan bagindalah yang paling tepat untuk diikuti. Apatah lagi kaedah ibadat ialah mengikut, bukan mengada-adakan perkara baru yang tidak ada dasarnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh teruskan. Tapi Pak Ustaz, tadi Pak Ustaz ada sebut yang diajar oleh Nabi tidak ada tambahan Sayyidina. Apa hukum bila kita tambah? Ustaz jawab begini. Tanpa menafikan, ada yang mengatakan bid'ah dan tidak sah. Ada yang mengatakan boleh. Coba dengar pandangan Uday. Kalau rasanya baik, silakan ambil. Jika rasanya tidak baik, tinggalkan.
Udai tak ada masalah. Ustaz tertarik dengan pandangan seorang ulama dari Mekah. Kata beliau, memberi pencerahan. Pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakit. Lalu beliau tidak keluar untuk mengimami salat berjamaah, walaupun dekat. Ketika itu Nabi sedang berada di rumah Aisyah, sebelah Masjid Nabawi saja. Setelah azan, Bilal tunggu, Nabi tak keluar-keluar. Lalu Abu Bakar diminta oleh Bilal, maju ke depan, silakan ya Abu Bakar untuk menjadi imam. Mungkin baginda tak sehat. Abu Bakar menolak. Tidak wajar aku menjadi imam yang nanti kalau Nabi datang, takkan aku jadi imam. Nabi jadi makmum. Okey, Bilal akur. Tak lama kemudian, setelah lama menunggu, diminta lagi Abu Bakar untuk ke depan menjadi imam. Abu Bakar tolak lagi. Sampai akhirnya karena baginda tidak muncul-muncul ke masjid, kali ketiga Abu Bakar bersedia untuk maju sebagai imam. Ketika Abu Bakar menjadi imam, Abu Bakar perasan, terasa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam datang. Hanya dengan mendengar bunyi langkahnya, hanya dengan mendengar dehemnya, orang sakit biasanya dia terbatuk-batuk. Semua kita tahu Abu Bakar dengan Rasulullah sangat hampir, sangat dekat. Orang yang apabila sudah sangat dekat, dia tahu segala-galanya. Banyak perkara yang dia tahu. Sampai suara langkahnya, sebagaimana suara tongkatnya, tuk, tuk, sebagaimana dehemnya, batuk-batuk kecil. Semua Abu Bakar tahu. Lalu Abu Bakar begitu mendengar dehemnya Rasulullah, Abu Bakar langsung menoleh ke sebelah kanan. Sebab Nabi sangat suka saf sebelah kanan. Depan, sebelah kanan, begitu menoleh, dada tetap ke kiblat. Tapi muka menoleh. Tidak membatalkan. Kalau itu memang diperlukan. Abu Bakar melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dari jauh memberi isyarat. Maknanya teruskan. Carry on. Abu Bakar nampak isyarat itu. Tapi Abu Bakar tetap mundur ke belakang. Mundur ke belakang. Memberi isyarat
memberi laluan pada Nabi untuk maju. Melihat situasi tersebut, Nabi pun maju mengganti Imam Abu Bakar. Setelah selesai salat, Nabi tidak marahi Abu Bakar. Nabi tidak tegur Abu Bakar. Dari riwayat yang sahih ini, para ulama fiqh mengambil satu pengajaran. Motif atau tujuan Abu Bakar mundur adalah sebagai ihtiram, ta'zim, penghormatan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam yang layak untuk jadi leader, imam, pemimpin adalah Nabi. Baginda mundur. Abu Bakar mundur, merasa tidak patut mendahului Rasulullah. Dengan kata lain, sikap Abu Bakar itu menunjukkan penghormatan baginda atau beliau kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, isyarat dari Nabi, teruskan. Ini adalah perintah. Ini adalah perintah. Teruskan. Perintah dari Nabi. Hadirin dan hadirat, kata ulama fiqh, perintah hendaklah didahulukan daripada penghormatan. Perintah Nabi hendaklah lebih utama, hendaklah didahulukan daripada penghormatan. Sikap Abu Bakar mundur, tidak ikut arahan Nabi, boleh. Tapi itu bukanlah yang lebih baik. Yang lebih baik bila Abu Bakar itu teruskan, sebab itu perintah. Bila kita sudah memahami konsep ini, coba dengar selanjutnya. Ketika turun ayat 56 surat Al-Ahzab, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Oleh sebab itu, wahai orang-orang beriman, berselawatlah dan beri salamlah kepada Nabi. Bismillah. Ketika ayat itu turun, para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, dalam ayat tersebut Al-Ahzab 56, Allah suruh agar kami orang-orang beriman berselawat dan memberi salam kepada Tuhan. Bagaimana cara memberi salam pada Tuhan? Tuhan telah ajar, Assalamu alayka ayuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik? Macam mana kami bersalawat kepada Tuhan? Sebab kami selain disuruh memberi salam, juga memberi salawat. Sekarang kami ingin tahu bagaimana cara bersalawat kepada Tuhan. Coba dengar jawaban Nabi. Qul, kamu katakan saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hingga akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, berselawatlah ke atas Nabi Muhammad dan berselawatlah ke atas keluarga Nabi Muhammad.
tanpa adanya penambahan Sayyidina. Begitu juga pada 3 selawat yang kita baca tadi, selawat yang panjang. Tidak disebut dalam hadis Sayyidina. Jawaban Nabi, katakan olehmu, ucapkan olehmu, itu perintah. Dan bunyi perintah itu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu perintah. Bila kita faham sejarah ini, yang diperintahkan oleh Nabi berselawat tanpa Sayyidina, itu yang original. Adapun penambahan Sayyidina itu sebagai penghormatan, sebab Sayyidina maknanya penghulu kami. Ya Allah, bersalawatlah ke atas penghulu kami, Nabi Muhammad, Sayyidina Muhammad. Itu sebagai penghormatan. Sebagai penghormatan. Sebagaimana Nabi Muhammad tidak melarang Abu Bakar mundur sebagai penghormatan Abu Bakar terhadap baginda. Maknanya kita menambah Sayyidina adalah dibolehkan kalau dengan niat penghormatan. Namun demikian, bila kita baca tanpa Sayyidina, itu adalah lebih afdal, sebab itu arahan Nabi. Ingat kaedah arahan adalah lebih utama daripada kita anggap itu sebagai suatu penghormatan. Itu sebabnya ketika Ustaz menjelaskan lebih kurang 10 tahun yang lalu di suatu tempat, seorang orang tua datang, Ustaz, sejak dari Balil, sekarang umur saya dah 70 tahun, tak pernah tinggal ada perkataan Sayyidina di dalam salawat. Boleh tak saya teruskan? Ustaz kata, tak apa Pak Cik, teruskan saja, tak apa. Ini pandangan Uday. Berdasarkan ceramah yang Ustaz dengar dari seorang ulama yang berasal daripada Mekah. Ustaz kira ini pandangan yang cukup sederhana. Tolonglah jangan saling bid'ah membid'ahkan dalam perkara-perkara yang ada jalan keluarnya. Wallahu a'lam. Okey, kita teruskan sedikit. Demikian juga tentang talfiq, iaitu menggabungkan beberapa jenis selawat menjadi satu selawat. Menjadi satu selawat yang baru atau penambahan kata Sayyidina di hadapan nama Nabi Muhammad dan nama Nabi Ibrahim. Semuanya adalah bid'ah dalam urusan agama. Yes. Dalam buku ini dikatakan itu bid'ah. Malahan yang terbaik ialah kita baca saja selawat mengikut sebagaimana yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesekali kita baca selawat yang ini dan sesekali kita baca selawat yang itu tanpa membuat penambahan apapun. Ustaz buat buku ini pada cetakan yang keempat 2003, lebih kurang 18 tahun yang lalu. Riwayat yang Ustaz dengar tadi itu, penjelasan yang Ustaz rasa sangat baik untuk dijadikan iktibar, kisah tentang Abu Bakar menjadi imam, kemudian beliau mundur sebagai penghormatan, itu Ustaz dengar setelah itu. Membuat pandangan Ustaz sedikit lunak berbanding ketika menulis 18 tahun yang lalu. Ingat kata-kata Imam atau Profesor Hamka. Mengapa dulu Tuan kata itu bid'ah, itu haram, tapi sekarang ini boleh? Hamka hanya jawab, aku berpendapat itu bid'ah ini dan itu karena dulu aku baca hanya satu buku. Tapi sekarang aku sudah baca 1000 buku.
Maknanya dengan adanya penambahan ilmu membuat kita menjadi fleksibel dalam hal-hal yang kita boleh bertolak ansur. Namun kita tetap punya pendirian. Apa yang datang dari Nabi itulah yang the best. Bukan dengan penambahan sana sini. Namun demikian, ada beberapa penambahan yang tak boleh kita golongkan sebagai dengan adanya penambahan itu batal salat maknun. Tidak macam itu. Sebab bid'ah, kalaupun dikatakan bid'ah, ada beberapa kategori. Ada bid'ah hakikiyah, ada bid'ah idhafiyah. Wallahu a'lam. Nah, sekarang kita masuk bahagian yang terakhir, sedikit saja. Masa kita pun hanya lebih kurang 8 minit lagi. Doa sesudah tasyahud akhir sebelum salam. Minggu lalu kita telah jelaskan bahawa tasyahud awal tidak diikuti dengan selawat, juga tidak diikuti dengan doa. Tasyahud awal, iaitu duduk pada rakaat yang kedua bagi salat yang 4 rakaat atau 3 rakaat. Tetapi untuk tasyahud akhir ada tambahan 2, iaitu selawat dan doa. Kita disunatkan berdoa sesudah tasyahud akhir sebelum salam dengan doa apapun yang kita sukai untuk kebaikan kita di dunia dan di akhirat. Ini berdasarkan hadis Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Katanya, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajar tasyahud kepada kami, kepada mereka para sahabat. Dan pada akhir hadis tersebut Nabi menyuruh supaya mereka summal takhtar minal mas'alah ma tasya. Kemudian hendaklah kamu memilih doa yang kamu sukai. Hadis riwayat Imam Muslim. Doa yang dimaksudkan ini boleh membaca, doa yang dimaksudkan di sini bolehlah membaca yang maksur, iaitu doa yang pernah datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataupun yang tidak maksur atau yang tidak datang dari Nabi. Hanya saja tentu saja yang maksur, sebabnya ada istilah maksurat. Maksur maknanya yang datang atau yang warid dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah lebih afdal daripada doa-doa dari sumber yang lain. Suka Ustaz jelaskan sedikit di sini. Mengapa Pak Uday dalam bab selawat tadi kita mesti baca selawat yang datang dari Nabi? Tak kira selawat nomor 1 ke, nomor 2 ke, nomor 3, nomor 4, nomor 5, selagi ada dasar dari Nabi. Dan Pak Uday tadi larang, jangan salawat dengan salawat-salawat yang direka. Yes. Tapi mengapa dalam bab doa ini Pak Uday berpendapat kita boleh tambah dengan doa yang kita sukai? Uday berpendapat demikian berdasarkan hadis Nabi. Bila selesai tasyahud akhir dan selawat, berdoalah apa saja doa yang kamu sukai. Kata Imam Asy-Syafi'i, ini memberi isyarat. Kita tambah doa dari ayat Quran setelah tahiyat akhir, fil alamina innaka hamidum majid. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Semuanya boleh. Sebab ada kebebasan yang diberi oleh Nabi. Berdoalah apa saja doa yang kamu sukai. Imam Syafi'i menambah, apakah ia berkaitan dengan
alam akhirat, minta syurga, terhindar dari neraka, lancar ketika meniti siratal mustaqim, tahu kebaikan-kebaikan di dunia. Berilah aku anak, berilah aku cucu, berilah aku pasangan, berilah aku kesehatan, tolong angkat COVID-19 dari dunia ini, dari negeri kami khasnya, dari keluarga kami khasnya, boleh. Minta murah rezeki, minta panjang umur, semuanya boleh. Sebab ada istilah matasya, apa saja yang kamu inginkan. Adapun doa-doa yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam antara lain. Ini dia. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Ini doa yang paling popular. Minta dilindungi oleh Allah dari 4 perkara. Azab kubur dan azab jahannam, fitnah hidup dan mati, dan daripada fitnah dajjal akhir zaman. Sangat bagus kita baca ini setelah Hamidum Majid. Yang kedua, Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asrabtu wa ma anta alamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhir la ilaha illa anta. Ya Allah, ampunilah dosaku yang terdahulu dan dosaku yang akan datang, dosaku yang tersembunyi dan dosaku yang nyata, dan segala dosaku yang pernah aku lakukan dan dosa-dosaku yang Engkau lebih mengetahui daripadaku. Engkaulah yang mendahului, Engkaulah yang mendahului, dan Engkaulah yang mengakhiri. Tiada Tuhan berhak disembah melainkan Engkau. Ini semua ada hadis sahih belaka. Doa yang dianjurkan oleh Nabi. Nah, yang terakhir, yang datang dari Nabi. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Artinya, ya Allah, sesungguhnya aku telah menganiaya diriku dengan penganiayaan yang banyak. Maknanya kita mengaku kita banyak buat dosa. Dan tidak ada yang dapat mengampuni dosa-dosa melainkan Engkau. Ini mengandung pengiktirafan yang boleh mengampuni dosa hanya Allah. Oleh itu ampunkanlah aku dengan keampunan dari sisi-Mu dan kasihanilah aku. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Hadirin dan hadirat, alhamdulillah genap 1 jam kita telah bercakap tentang 2 topik. Pertama selawat, yang kedua doa. Setelah tahiyat akhir sebelum salam. InsyaAllah sekali lagi next week kita akan belajar tentang salam dan zikir dan doa setelah salat fardu. Setelah itu InsyaAllah diharapkan buku yang kita akan cetak mula hari ini biasanya sekitar 10 hari sudah dapat kita perolehi insyaAllah untuk menyambung pelajaran berikutnya. Kita doa bersama. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami bersyukur kerana berkat taufik-Mu dan keizinan-Mu kami dapat menekuni majlis ilmu pada pagi ini. Oleh sebab itu, dengan sebab menghadirkan majlis ilmu, Engkau permudahkanlah ketika kami meniti siratal mustaqim pada hari kiamat nanti, sehingga kami layak sampai ke syurga dengan selamat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kepahaman yang mendalam tentang makna salawat, tentang doa-doa
setelah tahiyat akhir sebelum salam. Sebab kami tahu tempat yang paling makbul untuk berdoa adalah berdoa ketika dalam salat, bukan di luar salat. Sebab dalam salat kami sedang menghadap-Mu. Dan tempat yang paling istimewa berdoa di dalam salat ada dua tempat, yaitu dalam sujud dan sebelum salam setelah tahiyat akhir. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan ya Allah untuk memperbanyak doa kami di dalam sujud, terutama dalam salat-salat sunat seperti salat duha, salat tahajud, salat witir, salat rawatib. Berilah kami kekuatan untuk memperbanyak doa di dalam sujud. Dan satu lagi, setelah selesai membaca tahiyat akhir, berilah kami kekuatan ya Allah untuk berdoa, sebab dua timing dan tempat inilah doa yang paling mustajab untuk berdoa, tanpa menafikan. Doa-doa setelah salat, setelah salam juga digalakkan. Namun demikian, tetap doa-doa dalam salat adalah lebih afdal. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.